Аьтинга бутт, июнь. Аьтинга ахкан хьалхара бутт ба, эггара бӀаьха бола бутт ба. Укхун цӀи мичахьара хьайоагӀаш я белгала ховш дац вайна. Бакъда цхьаболча боккхийча наха оалар, цун цӀи тиллар аьттув яхача дешаца дувзаденна да аьнна. Ахархой белхаш аьттонгахьа довлаш ха из йоландаь. КӀимарс бутт, июль. КӀа пшеница да. Марс серп ба эрсий меттала. Укх хана марсаца кӀа хьа а хьакхе чуэцаш хиннад наха. Цудухьа июль беттах кӀимарс аьнна цӀи дӀаяхай. Мангал бутт, август. Мангал коса ба эрсий меттала. Август бетта доахана, жена йола кийчархоне мангалаца буц дӀахьокхаш хиннай наха. Цигара хьайоагӀаш я мангал бетта цӀи. Можол бутт, сентябрь. Можа оранжевый бос ба. Герен гаьна тӀара гӀа можеи ӀажагӀеи берса дерза долалу. Эрсаша золотая осень оал цох. Цудухьа вай даьша сентябрь беттах